Yangh hlang nyei jauv oc, mbuo buatc taux, mbuo maaih Ging-Sou nor koi mingh Haa^mbaa^gukc Sou da'3 zaang 17 yiemc mingh taux 30 yiemc. Weic zuqc mbuo naaiv naaiv gorngv, ov, naaic yie mv doqc jiex m'buonv sou naaiv nor, mbuo zuqc koi nziouv deix oc. Mv baac ndaangc mbuo doqc m'buonv sou nyei jauv, yie gorngv deix taux mbuox mbuo taux context. Context naaic se dongh m'buoqv jauv-louc naaic, zoux haaix nyungc mbuo doqc yiemc Ging-Sou liuz, m'buoqv horngh naaic faaux faaux njiec njiec naaic gorngv taux haaix nyungc nyei. Sorng mbuo mv hiuv duqv liemh zeih guaih doqc i yiemc Ging-Sou hnangv oc, naaiv nor mbuo mv mengh baeqc taux mbuo doqc nyei sic. Mv baac zorqv mbuo hiuv duqv gorngv, ov, zoux haaix nyungc mbuo doqc deix dorngx context fai oc, faaux faaux njiec njiec wuov deix mbuoqv horngh naaiv nor, mbuo doqc deix Ging-Sou nor mbuo gauh mengh baeqc. Yiem Haa^mbaa^gukc m'buonv sou nor, Tin-Hungh ninh longc ninh douc waac mienh heuc Haa^mbaa^gukc. Ninh donv taux Yu^ndaa Fingx mienh. Mbuo hiuv duqv nyei oc, doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv nyei. Tin-Hungh ginv nyei fingx nyei mienh oc, weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac liuz, ninh bun nqoi benx i jauv mienh. Maaih jauv mienh heuc I^saa^laa^en oc. I^saa^laa^en naaic maaih 10 fingx mienh. Mv baac Yu^ndaa Fingx mienh naaic i jauv oc, i fingx mienh hnangv, gapv zunv daaih benx yietc guanh heuc Yu^ndaa, weic zuqc wuov guanh faix gorx, wuov fingx faix gorx liuz za'naaic gapv jienv ninh mbuo liuz za'naaic heuc Yu^ndaa Fingx nor hnangv. Liuz mbuo doqc Ging-Sou mbuo buatc gorngv I^saa^laa^en Fingx caux Yu^ndaa Fingx nor, buatc I^saa^laa^en nyei fingx naaic 10 fingx mienh zorpc jienv, ninh mbuo camv gormx fingx mienh naaiv zoux waaic oc. I^saa^laa^en Fingx zoux waaic. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc Yu^ndaa Fingx naaiv maaih deix hungh longx nyei, maaih ziangh hoc ninh mbuo zoux waaic nyei, mv baac maaih ziangh hoc ninh mbuo zoux longx nyei. Yesu nyei douh zong naaic yiem Yu^ndaa Fingx daaih, mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Tin-Hungh longc wuov dauh douc waac mienh oc, Haa^mbaa^gukc naaiv, ninh donv taux Yu^ndaa Fingx mienh. Naaiv lengc jeiv bun taux dongh wuov deix i fingx mienh, Yu^ndaa Fingx mienh, weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz oc. Tin-Hungh donv ninh mbuo, ninh mbuo zoux zuiz. Ninh mbuo zoux zuiz, Tin-Hungh gorngv, meih mbuo zoux zuiz, yie oix bun fingx mienh heuc Chaldean oc. Mv fingx mienh Chaldean mingh, mingh dingc mbuo zuiz. Yie oix bun mbuo nyei win-wangv daaih dingc mbuo zuiz weic zuqc mbuo zoux zuiz oc. Liuz wuov zanc hnoi Haa^mbaa^gukc oc, douc Tin-Hungh waac mienh, ninh mangc taux ninh mbuo win-wangv oc, gauh waaic jiex ninh mbuo. Liuz wuov zanc ninh hnamv zaaic, ninh gorngv, Ziouv aac, yie mbuo zoux waaic nyei, mv baac meih bun yie mbuo win-wangv aengx gauh waaic daaih dingc yie mbuo zuiz naaic, yie gengh hnamv zaaic. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh oc, yie longc win-wangv daaih dingc liuz mbuo zuiz, mv lauh yie aengx dingc mbuo win-wangv nyei zuiz. Mbuo doqc mv deix Ging-Sou nor, mbuo buatc douc waac mienh Haa^mbaa^gukc ninh gorngv, wuov zanc hnoi ninh yaac zuqc ginv. Ninh gorngv, Haa^mbaa^gukc gorngv, mv gunv gorngv Tin-Hungh longc Chaldean mienh, waaic nyei mienh daaih dingc yie mbuo Yu^ndaa Fingx nyei mienh nyei zuiz, yie mbuo win-wangv naaic ninh mbuo gengh waaic gorx, orqv gorx, mv daan gorngv ninh mbuo hoic yie mbuo mienh. Ninh mbuo liemh saeng-kuv hoic, liemh zuangx nyei ga'naaiv hoic nzengc. Mv gunv hoic nzengc yietc nyungc, mietc nzengc nyungc-nyungc yie mbuo maaih nyei. Yu^ndaa Fingx weic zuqc ninh mbuo zuqc kouv naanc nyei sic. Mv gunv hnangv naaic baac, yie oc, ninh ganh ginv, ninh gorngv, yie, Haa^mbaa^gukc gorngv, yie laengz bungx hnyouv Tin-Hungh, yie a'hneiv Tin-Hungh, yie buatc Tin-Hungh zoux gong nyei. Mv gunv gorngv yie buatc taux yie mbuo fingx zuqc kouv, mv baac yie buatc Tin-Hungh buoz zoux gong. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc yie souv wuonv yiem Ziouv laengz nyei ngaengc waac. Tin-Hungh gorngv laengz jienv gorngv, yie dingc liuz mbuo zuiz, yie aengx longc, yie aengx dingc liuz mbuo zuiz. Ninh laengz jienv, Tin-Hungh laengz jienv gorngv, yie souv wuonv yiem Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. Yie haih souv wuonv yiem Tin-Hungh laengz ngaengc waac weic zuqc haaix nyungc oc? Ziouv bun yie maaih qaqv haih yangh hlang nyei jauv, haih yangh hlang nyei jauv mingh taux dorngx. Naaic, ninh context naaic hnangv nor, weic naaiv ih hnoi mbuo daaih hoqc taux gorngv yangh hlang nyei jauv, Haa^mbaa^gukc Sou da'3 zaang 17 yiemc mingh taux 19 yiemc. Hnangv nor mbuo buatc nor mbuo juangc jienv doqc oc. Haa^mbaa^gukc Sou da'3 zaang 17 yiemc mingh taux 19 yiemc, mbuo nyei hoc-dauh gorngv yangh hlang nyei jauv. Haa^mbaa^gukc Sou da'3 zaang 17 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, maiv gunv ngongh nyorx ndiangx maiv nqoi biangh, a'ngunc hmei maiv ziangh biouv, ga'lanv biouv yaac maiv ziangh, lingh deic maiv cuotv gaeng-zuangx, ba'gi yungh laanh maiv maaih ba'gi yungh, ngongh laanh yaac maiv maaih ngongh, yie corc oix kaux Ziouv njien-youh. Yie oix kaux njoux yie wuov dauh Tin-Hungh orn-lorqc. Ziouv Tin-Hungh se yie nyei qaqv. Ninh bun yie nyei zaux hnangv njaih nyeiz nyei deih caaiv duqv jienv nor. Ninh bun yie yangh hlang nyei dorngx. Mbuo nyei hoc-dauh yiem naaiv daaih oc, hnangv nor, Tin-Hungh bun mbuo yangh hlang nyei dorngx. Mv gunv gorngv mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc ziex nyungc, hnangv ninh mbuo nyei deic-bung nor, ngongh nyorx ndiangx yaac mv ziangh biouv, a'ngunc hmei yaac mv ziangh biouv, ninh mbuo zoux gaeng-zuangx nyei mienh lorqc, ndeic yaac mv maaih gaeng-zuangx aqv, njang nzengc. Yiem wuov saeng-kuv ba'gi yungh yaac mv maaih yiem gu'nyuoz ninh mbuo laanh oc, mv daan gorngv ba'gi yungh hnangv, ngongh laanh yaac mv maaih ngongh aqv. Maaih leiz gorngv mbuo nyei maengc zutc nzengc, hnangv mbuo nyei maengc njang nzengc oc. Mv gunv gorngv mbuo nyei maengc njang nzengc mv baac mbuo haih maaih orn-lorqc yiem Tin-Hungh. Mbuo haih kaux duqv wuonv, mbuo haih maaih zien njien-youh weic mbuo kaux Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo nyei zaux haih caaiv duqv wuonv, haih yangh hlang nyei dorngx. Nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo buatc duqv cing nyei yiem naaiv Ging-Sou, mouz laanh mienh yangh hlang nyei dorngx nyei mienh oix zuqc ndoqv aiv nyei yangh. Ninh mbuo zuqc zieqv duqv ninh mbuo qiemx Ziouv, zieqv duqv ninh mbuo maengc se ngorc Ziouv. Ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo sienx gorngv mv gunv gorngv ninh mbuo buatc haaix nyungc sic cuotv daaih yiem ninh mbuo ga'hlen, mv baac yiem ninh mbuo ganh nyei maengc ninh mbuo buatc taux Ziouv zoux nyei gong yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem deic-bung, yiem ninh mbuo baeqc fingx, Zaangc Diex, hnangv Haa^mbaa^gukc nor. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex, njaaux yie mbuo hnangv nor bangc kaux Ziouv. Tov Ziouv tipv qaqv bun yie mbuo haih souv duqv wuonv, weic zuqc yie hiuv duqv dingc gorngv yie mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen, yie mbuo yangh nyei jauv gengh juiz haic. Yie mbuo yangh nyei jauv gengh mbiaangc nyei, yaac maaih ziex nyungc ndiangx-ganx, maaih ziex nyungc la'bieiv yiem jienv wuov ndaangc jauv bun yie mbuo haih ndiqv zuqc ndorpc. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo sienx Ziouv nyei waac, yie mbuo ei jienv Ging-Sou, yie mbuo nyei zaux haih caaiv duqv wuonv, haih caaiv duqv dingc, weic zuqc Ziouv nyei waac bun yie mbuo haih wuonv, Zaangc Diex. Hnangv Ziouv gorngv nor, haaix dauh haiz liuz Ziouv nyei waac nyei mienh yaac ei jienv zoux, se hnangv ninh mbuo gomv ninh mbuo nyei maengc fai gomv ninh mbuo biauv yiem la'bieiv-baengh, la'bieiv-mbaengx. Mv gunv gorngv maaih wuom-laangc daaih, maaih koiv daaih, Zaangc Diex, ninh mbuo haih souv duqv wuonv yiem Ziouv nza'hmien, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh oc, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo mv kaux Ziouv, yie mbuo mv kaux Ziouv nyei waac, mv ei Ziouv nyei waac ziangh, mv ei Ziouv nyei waac zoux yie mbuo maengc, Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo maaih loc daaih, maaih domh mbiungc-nziaaux daaih, yie mbuo koiv buonc daaih, yie mbuo maengc gengh lomh-lomh nyei mbaang, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv nyei waac bun yie mbuo haih souv wuonv yiem naaiv. Mv daan hnangv, tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yie mbuo maengc, bun yie mbuo mouz laanh mienh, bun yie mbuo koi nqoi yie mbuo heuc gaengh daaih haih haiz, bun yie mbuo nyei m'normh haih haiz taux Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh haih dorh yie mbuo haiz nyei njiec taux yie mbuo nyei hnyouv daaih, bun yie mbuo nzuonx biauv mingh haiz liuz, zaah liuz, corngh liuz, dorh mingh longc yiem yie mbuo maengc liuz, hnoi-hnoi ei jienv yie mbuo haiz nyei zoux, weic biux mengh gorngv yie mbuo hnamv Ziouv, yie mbuo cingx daaih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Ndaawitv Hungh ninh yaac gorngv fih hnangv nyei oc, mv zeiz Haa^mbaa^gukc gorngv hnangv. Ndaawitv Hungh ninh gorngv, Tin-Hungh bun yie nyei zaux hnangv njaih-nyeiz nyei deic nor caaiv duqv jienv. Hnangv yie gorngv naaic, yie mv buonv njaih nyei mienh. Mv baac mbuo maaih deix mienh mingh buonv njaih nyei mienh oc, mbuo hiuv duqv nyei. Njaih naaic ninh mbuo yiem mbong ndongc haaix hlang aqv baac, ninh mbuo ngorc wuom nyei ziangh hoc ninh gorngv hnangv njaih ngorc wuom nor, ndongc haaix hlang, ndongc haaix juiz aqv baac, ninh mbuo caaiv jienv njiec duqv nyei. Zoux haaix nyungc ninh mbuo haih njiec duqv ndongc naaiv wuonv oc? Mbuo buatc Singx Nzung Sou 18 zaang 33 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh bun yie nyei zaux hnangv njaih-nyeiz nyei deic nor, dorh mbuo nyei maengc daaih beiv taux gorngv hnangv njaih nyei deic. Njaih nyei deic nor, yie mv buonv jiex njaih, mv baac yie buatc mienh buonv duqv njaih nyei deic naaic gengh laic nyei. Njaih deic laic nyei oc, ninh mbuo caaiv naaic mv gunv juiz kungx la'bieiv-lomc hnangv fai, mv gunv gorngv ndorn nyei dorngx mbiaangc fai, mv gunv gorngv maaih lomc maaih nqimh lomc fai, maaih ndiangx-ganx fai, maaih haaix nyungc baac mbuo buatc ninh mbuo caaiv duqv wuonv gorx, ninh mbuo baqv njiec mingh naaic. Liuz nor ninh mbuo mingh naaic mv gunv mbaengx ndongc haaix hlang, mbong ndongc haaix hlang, ninh mbuo yaac haih mingh nyei. Haa^mbaa^gukc ninh gorngv oc, Tin-Hungh zoux yie nyei qaqv. Ninh zoux yie nyei qaqv oc, bun yie hnangv njaih-nyeiz nor haih yangh duqv hlang nyei dorngx. Zorqv cuotv liuz Tin-Hungh zoux qaqv yiem meih maengc nor, meih mv haih hnangv njaih nor yangh hlang nyei dorngx. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo, cuotv liuz Tin-Hungh zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, cuotv liuz Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, cuotv liuz Tin-Hungh bun mbuo haih souv duqv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac. Yiem naaiv baamh gen mbuo yangh nyei jauv gengh mbiaangc gorx, gengh juiz gorx, gengh maaih ziex nyungc dangv jienv, maaih ziex nyungc yuoqc mbuo, maaih ziex nyungc nqimh lomc daaih kuangx mbuo, ziex nyungc daaih baeng mbuo, gengh yangh, gengh aqc duqv yangh haic yiem mbuo nyei maengc naaic. Mv baac se gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux oc, mbuo haih yangh hlang nyei jauv, yangh mingh tin-dorngh nyei jauv, yangh mingh dongh taux yietc liuz nyei dorngx nyei jauv. Mv baac mv diuh jauv nor mbuo oix zuqc yangh naaic, dongh Yesu gorngv, Yie se dongh zoux zien jauv, zien leiz, cuotv liuz sienx kaux ninh maiv maaih ganh diuh jauv. Oix mingh tin-dorngh naaic zuqc yangh Yesu jauv, weic zuqc haaix nyungc? Yesu ninh zoux jauv, ninh dorh jauv, ninh ken jauv, yangh hepc nyei jauv, zoqc nyei mienh lorz duqv buatc diuh jauv yangh. Weic naaiv mbuo se daaih gorngv taux gorngv mbuo oix yangh hlang nyei jauv. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux oc, zoqc nyei mienh lorz hlang nyei jauv. Zoqc nyei mienh lorz hlang nyei jauv. Baulo ganh gorngv duqv mengh nyei yiem Lomaa Sou da'3 zaang da'10 yiemc mingh taux 11 yiemc. Maiv maaih haaix dauh mengh baeqc, yaac maiv maaih haaix dauh oix lorz Tin-Hungh. Dauh dauh huin nqaang leih Tin-Hungh, yietc zungv ziouc waaic nzengc mi'aqv. Maiv maaih haaix dauh zoux longx, yietc dauh yaac maiv maaih. Mbuo buatc taux naaiv ninh gorngv, yaac maiv maaih haaix dauh lorz Tin-Hungh. Ninh gorngv taux naaiv ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh mv daaih lorz mbuo zuiz-mienh, mbuo zuiz-mienh mv mingh lorz Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou camv gorngv mbuo buatc Yesu oc, douz benx dauh baamh mienh daaih lorz mbuo, daaih njoux mbuo. Mbuo baamh mienh mbuo oix leih go Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh. Hnangv Aa^ndam nor, ninh zoux liuz zuiz, ninh oix mingh bingx, ninh oix zoux liuz zuiz, ninh oix mingh leih go Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh daaih lorz ninh. Doix-doix mienh mbuo buatc taux Tin-Hungh naaic ninh daaih lorz mbuo. Mv baac mbuo buatc Tin-Hungh mv daan daaih lorz mbuo hnangv. Yangh hlang nyei jauv naaic, mingh duqv yietc liuz nyei maengc nyei jauv naaic, koi nqoi bun mouz laanh mienh. Yesu ganh zoux jauv koi nqoi naaiv diuh jauv daaih bun mouz laanh mienh haih yangh naaiv diuh hlang nyei jauv mienh, bun mouz laanh mienh. Yesu gorngv ninh zoux zien jauv. Ninh zoux zien jauv bun mienh mingh taux tin-dorngh nyei jauv. Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc oc. Yiem Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 yiemc, Yesu gorngv, Ging-Sou ninh gorngv, cuotv liuz Yesu nyei mbuox maiv maaih ganh norm mbuox bun mienh duqv njoux. Zoux haaix nyungc oc? Mingh naaiv diuh jauv, yangh hlang nyei jauv naaic koi nqoi bun mouz laanh mienh. Mv baac zoux haaix nyungc zoqc nyei mienh oix yangh naaiv diuh jauv. Mbuo mangc taux mingh tin-dorngh nyei jauv, mingh tin-dorngh naaic mv zeiz mienh camv mienh. Yietc liuz yietc seix naaiv baamh gen naaiv sienx Yesu mienh naaic mv zeiz maaih hnoi gorngv gauh camv jiex mv sienx Tin-Hungh mienh, mv maaih. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mienh oc, maaih zoqc nyei mienh lorz yaac zipv mv diuh jauv. Zoqc nyei mienh lorz hlang nyei jauv, Tin-Hungh nyei njoux en naaic liouc bun taux laanh laanh mienh dongh zipv nyei mienh. Yo^han Sou 1 zaang 12 yiemc, Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc taux 18 yiemc, Lomaa Sou 10 zaang 9 yiemc, 1 Yo^han Sou 2 zaang 2 yiemc. Mingh tin-dorngh nyei mienh naaic, mouz laanh mienh oix zuqc yangh Tin-Hungh nyei jauv, yangh hlang nyei jauv oc. Mv daan hnangv, yangh mienh, hnangv gorngv, hnangv yie gorngv nor, naaiv yangh dongh mienh mv oix mingh nyei jauv, mv zeiz hungh hec nyei jauv. Naaiv yangh hlang nyei jauv naaic, hnangv yie gorngv zuiz-mienh naaic mv haih mingh cing-nzengc nyei dorngx. Cuotv liuz oc, zuiz-mienh duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc. Jiez gorn mbuo zuqc sienx Yesu oc. Naaiv hnangv nor, Yesu zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. Zuiz-mienh oc, zuiz nyei jaax-zinh naaic se zuqc daic, mv baac Yesu daic weic mbuo zuiz. I^saa^yaa Sou mbuo buatc 53 zaang 5 yiemc, 1 Yo^han Sou 3 zaang 1 yiemc, Singx Nzung Sou 51 zaang 7 yiemc. Yesu zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. Duqv ziangh weic Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc yangh hlang nyei jauv oc. Yangh hlang nyei jauv yiem naaiv naaic mbuo buatc oc, zien-zien nor mbuo buatc zien nyei zoqc nyei mienh lorz hlang nyei jauv, weic zuqc mv diuh jauv naaic fai naaiv norm baav dorngx naaic Ging-Sou gorngv oc, benx hepc nyei jauv. Hepc nyei jauv, Yesu ganh gorngv oc, yangh hlang nyei jauv, mingh tin-dorngh nyei jauv naaic benx hepc nyei jauv. Matv^tai Sou 7 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc, Lugaa Sou 13 zaang 23 taux 24 hnangv gorngv, oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc nyei gaengh se jangv nyei, jauv yaac kuh yangh nyei, yangh wuov diuh jauv nyei mienh yaac camv nyei, camv haic nyei. Mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei, jauv yaac aqc duqv yangh, lorz buatc nyei, lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh yaac zoqc. Yangh hlang nyei jauv naaic gengh aqc duqv yangh, hepc nyei jauv, lorz buatc nyei jauv za'gengh zoqc nyei. Mv baac mingh deic nyuoqc nyei jauv naaic gengh jangv oc, mienh camv yaac mingh. Mingh dorngc nyei jauv naaic mbuo buatc oc, camv gorn mienh mingh. Mv baac mingh zuqc nyei jauv naaic zoqc nyei. Zoqc nyei jauv naaic oc, hepc nyei jauv naaic mienh zoqc nyei lorz. Naaiv mbuo mangc taux nyei, zoqc nyei mienh lorz hlang nyei jauv, mingh tin-dorngh nyei jauv naaic se hepc nyei jauv, weic zuqc hnyouv kungx sienx Yesu benx nduqc diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Hepc naaic maaih leiz haaix nyungc oc? Mv zeiz gorngv hepc dangh oix bun mienh camv mingh tin-dorngh, mv zeiz. Yie gorngv mbuox mbuo jiez gorn naaic, yie gorngv tin-dorngh nyei jauv naaic koi nqoi bun mouz laanh mienh haih duqv bieqc. Weic zuqc hnangv nor, mv gunv gorngv maaih mienh sienx camv, yaac maaih dorngx kungx camv, weic zuqc Yesu liuc leiz ziangx dorngx camv. Mv baac hepc naaic eix leiz naaic gorngv cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh norm mbuox haih duqv njoux. Oc, hnangv nor se daaih gorngv hepc. Hepc maaih leiz gorngv kungx sienx Yesu haih duqv njoux. Oix mingh tin-dorngh naaic zuqc yangh Tin-Hungh nyei jauv, yangh Yesu wuov diuh jauv, oix zuqc bieqc Yesu wuov dauh gaengh. Yesu gorngv ninh se zoux gaengh oc, ninh zoux gaengh bun mienh bieqc. Naaiv mbuo buatc taux nyei, baamh mienh aah, mbuo buatc ninh mbuo zaangc ziex nyungc nyei zienh. Mbuo buatc nyungc-nyungc oc, ninh mbuo zaangc naaic, ninh gorngv ninh mbuo nyei zienh dorh ninh mbuo mingh ninh mbuo dorngx. Mv baac mbuo oix mingh tin-dorngh nor, mbuo zuqc zaangc Ziouv. Lungh ndiev naaic fingx-fingx mienh oc, oix zaangc nyungc nyei. Corc mbuo zaah taux baamh mienh nor, zaah taux baamh mienh, mbuo buatc lungh ndiev mienh naaic ninh mbuo oix zaangc nyungc nyei. Mv gunv yie wuov lomc zaangc nyei mienh, mv gunv yie domh ziuh nyei mienh, mv gunv yie haaix norm deic-bung haaix fingx mienh, yiem ninh mbuo nyei hnyouv naaic ninh mbuo zuqc zaangc nyungc. Weic zuqc Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih, ninh mbuo hnyouv naaic kungx jienv nyei. Cuotv liuz maaih Tin-Hungh oc, yiem jienv zoux Ziouv gunv ninh mbuo naaic, ninh mbuo kungx jienv. Weic naaiv mbuo buatc oc, mv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nyei mienh nor, ninh mbuo dorh ziex nyungc daaih dapv ninh mbuo nyei hnyouv. Laaic duqv gorngv dorh naaiv, dorh naaiv, dorh wuov, dorh naaiv daaih dapv nor daaih buangv, jaa dapv hnyouv jaa kungx, jaa dapv hnyouv jaa kungx. Weic naaiv mbuo buatc yiem lomc zaangc nyei mienh, ninh mbuo zaangc ndiangx, zaangc mba'hnoi, zaangc hleix, zaangc hlaax, zaangc ndoqv. Mbuo buatc yiem India deic-bung oc, ninh mbuo zaangc 300 nyungc, 300 million, 300 ziux oc zienh. Haaix nyungc haih dongz nyei ninh mbuo zaangc nzengc aqv, zengc jai hnangv. India deic-bung naaic hnangv nor, mbuo mangc haaix nyungc saeng-kuv benx zienh nzengc, nauz zungv benx zienh, ngongh zungv benx zienh, zengc nyungc jai benx zienh. Corc mbuo mingh India huox nor mbuo buatc oc, ninh mbuo nyanc jai hnangv oc, mv benx zienh. Liuz naaic cuotv liuz naaic mbuo buatc Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc yiem Matv^taai Sou 7 zaang 7 yiemc taux 8 yiemc oc, ninh hnangv nor gorngv, Oix zuqc tov, oix zuqc tov ziouc duqv, oix zuqc lorz ziouc buatc, oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Weic zuqc haaix dauh tov ziouc duqv, haaix dauh lorz ziouc buatc, haaix dauh ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Yesu gorngv mbuox mbuo, oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi, oix zuqc lorz ziouc buatc. Maaih camv gorngv yie gorngv mbuox mbuo, zoqc nyei mienh lorz hlang nyei jauv. Liuz zoqc nyei mienh lorz, weic zuqc haaix nyungc zoqc mienh lorz? Mv baac zorqv ninh mbuo lorz, ninh mbuo yaac buatc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux da'nyeic nyungc, mbuo mangc taux zoqc nyei mienh lorz buatc hlang nyei jauv. Da'yietv mbuo hoqc taux gorngv zoqc nyei mienh yangh hlang nyei jauv oc. Liuz da'nyeic nyungc mbuo gorngv zoqc nyei mienh lorz buatc hlang nyei jauv, weic zuqc zoqc nyei mienh lorz hlang nyei jauv, liuz lorz buatc Tin-Hungh nyei jauv nyei mienh yaac gengh zoqc nyei. Hnangv jiex doqc bun mbuo mangc oc, Matv^taai Sou 7 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc naaiv, oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh. Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh dongh Yesu zoux gaengh oc. Weic zuqc mienh camv oc, weic zuqc hnyouv bieqc mingh duqv, mienh camv mingh nyei dorngx oc, zuqc mietc nyei gaengh naaic gengh jangv haic, jauv yaac kuh yangh kuh yiem, mv zeiz hlang nyei dorngx oc. Mbuo buatc lorqc, naaiv naaic hnangv mbuo mangc lorqc, domh jauv-baengh, domh highway oc, domh cie yangh nyei dorngx, buatc baengh gorx wuotc jienv yaauc gorx mv fungc aqv. Mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc nyei gaengh naaic gengh hepc nyei, jauv yaac aqc duqv yangh. Weic naaiv oc, lorz buatc nyei mienh, lorz buatc diuh jauv mienh yaac zoqc. Yie gorngv zoqc nyei mienh lorz duqv buatc. Yesu ganh gorngv oc, lorz buatc diuh jauv nyei mienh naaic zoqc nyei, yangh hlang nyei jauv nyei mienh naaic zoqc nyei, aqc duqv yangh, aqc duqv zoqc, weic zuqc hepc nyei jauv oc, lorz buatc diuh jauv mienh naaic zoqc nyei mienh. Maaih deix lorz buatc daaih zungv mv oix yangh. Mbuo buatc taux zuiz naaic, mbuo buatc weic zuqc haaix nyungc? Zuiz naaic dangv jienv bun mbuo nyei jauv aac. Mv diuh jauv naaic hnangv nor, zuiz naaic dangv jienv, mv dangh naaiv zuiz dangv aac, zuiz naaic yuoqc. Naaic bun mbuo, mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv naaic weic zuqc zuiz oc. Mv baac mbuo oix yangh mv diuh jauv mingh taux tin-dorngh hlang nyei jauv naaic, mv baac maaih zuiz nqaeqv jienv diuh jauv bun mbuo, maaih zuiz hnangv nor. Zuiz-mienh naaic mv haih mingh taux cing-nzengc nyei Tin-Hungh nyei dorngx. Weic naaiv Yesu ninh daaih zoux jauv oc, ninh daaih koi jauv, ninh daaih dorh jauv. Hnangv mbuo mangc fangx nor mbuo mangc, mbuo maaih norm domh zuonx oc. Ging-Sou ninh gorngv maaih norm domh zuonx nqaeqv jienv. Mbuo yiem mv bung ziqc jauv, yiem mv bung ziqc mbaengx, liuz tin-dorngh yiem ganh bung ziqc mbaengx nor, mbuo mv maaih jauv haih mingh taux ganh bung mbaengx aqv. Mbuo ganh mv haih. Mv baac Yesu ninh daaih zoux jouh, ninh daaih zoux jauv, ninh daaih koi jauv, ninh daaih ken jauv nyei mienh, dorh jauv nyei mienh, dorh mbuo, mbuo haih mingh duqv taux dorngx. Mbuo mouz laanh mienh yangh jienv mingh. Mbuo nyei maengc hnangv naaic, mbuo cuotv seix daaih naaic, mbuo mouz laanh mienh yangh jienv mingh deic nyuoqc nyei jauv. Mbuo yangh jienv mingh dongh jangv nyei jauv, mienh camv yangh jauv deic nyuoqc jauv. Liuz zuov taux maaih hnoi Yesu oc koi, ken mbuo cuotv. Naaiv zorqv mbuo mangc taux naaiv hnangv nor oc. Wuom yie wuov, wuom ndortv mbaengx nyei wuom oc. Wuom wuov ndortv mbaengx nyei wuom. Meih ndortv mbaengx, meih ndortv wuom yiem wuov ndaangc mbaengx mi'aqv oc. Mv baac meih torngx jienv cuotv, aav lamh ndortv mbaengx ga'ndiev hnangv deic nyuoqc nor, aav lamh zuqc ndortv aqv. Mv baac Yesu yiem wuov wuom-hlen oc, ndoqc-hlen, guaengx ninh nyei wuov ga'naaiv-mbeu daaih mingh bun meih, meih guaengx bun meih nor, corc meih nanv jienv oc nor, ninh tor meih cuotv aqv. Meih guaengx bun meih mv baac meih mv nanv oc, meih daaih ndortv mbaengx daic aqv, an gan jienv wuom mingh oc. Meih ganh zuqc nanv, ninh guaengx daaih mv baac meih ganh zuqc nanv, meih zuqc sienx Yesu. Mv gorngv Yesu liuc leiz ziangx dorngx oc. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo nyei, Tin-Hungh nyei hnamv naaic ninh hnangv nor ninh daaih njoux mbuo. Ging-Sou ninh gorngv, mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz nyei ziangh hoc, Giduc daic weic mbuo. Lomaa Sou 5 zaang 8 yiemc. Naaiv mbuo buatc taux ninh zoux hnangv naaic, yiem baamh gen naaiv gengh buangv nzengc zuiz, buangv nzengc mbuo mienh hnamv baamh gen nyei jauv, buangv nzengc lorz baamh gen nyei jauv. Zoqc nyei mienh ninh mbuo lorz hlang nyei jauv, zoqc nyei mienh yangh hepc nyei jauv, zoqc nyei mienh naaic ninh mbuo gorngv hungx jienv diuh jauv mingh. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mienv nyei hungh, Saadaan naaic, zoux jauv longx haic. Mingh deic nyuoqc nyei jauv naaic longx gormx fungc oc. Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo, mingh deic nyuoqc nyei jauv naaic jauv kuh yangh. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh yaac camv. Mv baac gorngv taux setv mueiz oc, mingh deic nyuoqc dongh yietc liuz zuqc kouv nyei dorngx. Mienv nyei hungh, Saadaan naaic, ninh zoux wuov diuh jauv longx gorx, zoux wuov diuh jauv yuonh gorx, zoux wuov diuh jauv jangv gorx, bun zuiz-mienh naaic camv nyei hungx jienv wuov diuh jauv mingh, liuz taux ndortv deic nyuoqc. Naaic mingh deic nyuoqc nyei, yangh wuov diuh jauv nyei naaic gengh maaih mienh camv kuh yangh, ziex nyungc mienh, ziex fingx mienh camv gorx yangh naaiv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Maaih ziex nyungc haih yuoqc mbuo. Mingh diuh jauv naaic, yiem ndaangc naaic, ndortv nyei deic nyuoqc dorngx maaih ziex nyungc baeng jienv mbuo hnangv magnet nor, baeng jienv mbuo, yuoqc jienv mbuo, maaih ziex nyungc nyei. Maaih ziex nyungc nduov mbuo nyei maengc, maaih ziex nyungc nduov mbuo nyei sin hanc, maaih ziex nyungc nduov mbuo nyei hnyouv hanc. Baamh mienh camv gorx ninh mbuo ginv minc zinh nyei sic, ginv buatc nyei sic, ninh mbuo mv ginv mangc taux hoz nqaang nyei sic. Weic naaiv oc, zoqc nyei mienh ninh mbuo lorz hlang nyei jauv. Zoqc nyei mienh lorz buatc hlang nyei jauv. Mv diuh jauv naaiv dorh mingh tin-dorngh nyei jauv oc, mbuo buatc taux naaic. Yesu cingx gorngv oc, lorz duqv buatc nyei mienh gengh zoqc, yangh nyei mienh yaac gengh zoqc haic. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv norm deic-bung baac mbuo benx zoqc nyei mienh. Weic zuqc zien leiz naaic zoqc nyei, mv diuh jauv naaic hepc nyei jauv, aqc nyei yangh nyei jauv naaic hepc nyei, zoqc nyei mienh yangh naaic hnangv nor. Mv gunv mbuo nyei fingx ndongc haaix oix baac, mbuo Iu-Mienh naaic mv maaih gauh camv jiex gorngv sienx Tin-Hungh mienh gauh camv jiex mv sienx nyei mienh. Mv gunv yie hnangv norm deic-bung baac mbuo zaah mangc oc, mv maaih hnangv norm deic-bung mienh ninh mbuo sienx gauh camv jiex mbuo buatc oc, liemh mv sienx nyei mienh. Norm baav deic-bung ninh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei deic-bung mv baac maaih camv gorngv mv sienx. Ninh mbuo fingx naaic hnangv nor. Zoux haaix nyungc mienh zoqc nyei lorz duqv buatc mv diuh jauv. Yesu ganh gorngv ninh se dongh mingh zaangc Diex wuov diuh jauv, ninh zoux gaengh. Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc oc, hepc naaic aqc duqv lorz buatc weic kungx nduqc diuh jauv hnangv bun mbuo haih mingh taux tin-dorngh. Mbuo buatc zaangc zienh nyei mienh naaic, haaix nyungc ninh mbuo zaangc duqv nyei oc? Haaix nyungc ninh mbuo zoux duqv nyei? Mbuo buatc weic naaic maaih mienh camv naaiv mbuo cuotv Tin-Hungh nyei jauv, maaih deix zorqv cuotv mbuo jiu-baang oc. Yiem naaiv jiu-baang ninh mbuo njaaux gorngv mv duqv zoux naaic, zoux naaic ndortv deic nyuoqc nyei zuiz nor. Naaic ninh gorngv hnangv nor mingh ganh norm jiu-baang oc, nor ninh mbuo mv gorngv naaic, meih zoux ndortv deic nyuoqc zuiz mv baac ninh mbuo a'hneiv sueih meih zoux. Nor maaih mienh gengh biaux cuotv hnangv nor. Mv baac zorqv mbuo mangc taux Ging-Sou nor mbuo buatc mingh tin-dorngh jauv naaic hepc gorx. Ninh gorngv Ging-Sou gorngv zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh guoqv. Weic naaiv oc, cingx gorngv hepc nyei jauv, jangv wuov diuh jauv naaic mbuo buatc oc, lungh ndiev mienh camv gorngv mingh hnangv jiex gorngv mbuo India deic-bung naaic, India deic-bung naaic ninh mbuo zaangc 300 ziux, 300 million, mv zeiz 1 million, mv zeiz 3 million, 300 million gods. Ninh mbuo zaangc 300 ziux zienh. Hnangv yie gorngv nor, haaix nyungc benx zienh nzengc? Nauz yaac benx zienh, naang yaac benx zienh, dungz yaac benx zienh, ngongh yaac benx zienh, norqc yaac benx zienh, mbing yaac benx zienh, ndiangx yaac benx zienh, wuom yaac benx zienh. Ninh mbuo zaangc nzengc, nzengc ninh jai mv benx zienh. Yie gorngv yie naaic ninh mbuo gorngv jai nzengc, gorngv zoux haaix nyungc mbuo mv guai janx oc, gorngv jai benx zienh nor, mbuo deic-bung naaic mv zuqc longc saeng-kuv mi'aqv oc. Ninh mbuo deic-bung naaic ngongh benx zienh nor, ngongh oix nyanc haaix nyungc baac yiem ndau laangh horngc naaic nyanc nyei. Mienh ngorc hnaangx daic yiem ninh deic-bung mv baac ngongh naaic oix nyanc haaix nyungc baac yiem laangh horngc naaic nyanc duqv nzengc, weic zuqc ngongh benx zienh. Mbing naaic ndui-ndui yiem ndau jauv laangh horngc oc, nimc ga'naaiv nyanc, mv baac mbing ninh mv haih nyanc weic zuqc naaic ninh zienh. Ninh deic-bung ngorc hnaangx daic mv baac mv haih nyanc mbing weic zuqc benx zienh. Mbuo buatc taux zoux haaix nyungc mienh zoqc nyei lorz duqv buatc naaiv oc. Yesu gorngv weic zuqc ninh ganh nduqc dauh hnangv oc zoux zien jauv. Mbuo buatc lungh ndiev mienh mv oix zaangc zien wuov dauh, mv oix zaangc zeix nyungc-nyungc wuov dauh. Mv baac lungh ndiev mienh ninh mbuo zaangc zeix nyungc-nyungc nyei ga'naaiv. Ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv mv zeiz zaangc zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Zoqc nyei mienh lorz buatc weic zuqc hnangv maaih nduqc diuh jauv zoqc mv diuh jauv nor. Zoqc nyei mienh naaic sienx Yesu zoux Ziouv. Zoqc nyei mienh naaic sienx Yesu zoux Ziouv liuz bun Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Maaih mienh camv nyei sienx Yesu zoux Ziouv nyei, mv baac zoqc nyei mienh sienx Yesu zoux Ziouv, bun Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Zoqc nyei mienh hnangv nor. Maaih zaangc zienh nyei mienh lorz ziex diuh jauv mingh taux ziex nyungc zienh. Mv baac mbuo buatc longc ninh mbuo ganh nyei za'eix. Weic zuqc haaix nyungc sienx Tin-Hungh mienh naaic zoqc? Weic zuqc baamh mienh naaic ninh mbuo longc ninh mbuo za'eix zaangc oc. Mbuo buatc nyei, maaih ziex nyungc yie jangx zuqc zinh ndaangc mbuo zaangc mienv mienh oc, ninh mbuo zoux norm ndongh daaih zunc ninh mbuo mienv bieqc mingh. Yiem naaic gu'nyuoz, yie nyei hnyouv hnamv gorngv, se gorngv mbuo haih zunc duqv mbuo mienv, haih mbuox mbuo mienv bieqc naaic norm longh naaic, mbuo zungv gauh hlo mienv mi'aqv. Mbuo zungv haih mbuox duqv ninh, mbuo gauh haih gomv norm dorngx daaih heuc ninh bieqc naaic, mbuo zungv zunc duqv ninh bieqc. Hnangv nor mbuo zungv gauh henv mienv. Mv baac mbuo buatc taux maaih ziex nyungc ninh mbuo zaangc zienh naaic, mbuo zorngv mbuo hnamv taux naaic gengh mv maaih yietv maaih nyeic. Mv baac mienh zuqc mienv hoic jienv muangh jienv ninh mbuo m'zing, ninh mbuo mv buatc hnangv. Maaih zaangc zienh nyei mienh lorz ziex nyungc jauv ziex nyungc. Weic naaiv mbuo buatc sienx Yesu nyei mienh bangc Yesu zoux ziangx nyei gong hnangv mbuo baaux diuh nzung nor, oix zuqc liepc wuonv ganh nyei gorn-ndoqv. Mbuo zuqc bangc kaux Yesu zoux nyei gong, bangc taux Yesu zoux ziangx nyei gong. Hnangv Yesu ganh gorngv nor, mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo bangc taux Yesu zoux nyei gong, mv zeiz bangc taux mbuo zoux nyei gong. Mv zeiz bangc mbuo nyei za'eix sienx Yesu, mbuo bangc Yesu zoux nyei gong. Yesu ninh gorngv ziangx ninh zoux nyei gong hnangv nor, yiem Yo^han Sou 7 zaang 9 gorngv, Yie se laatc gaengh. Yesu gorngv, Yie se laatc gaengh. Haaix dauh yangh yie naaiv diuh gaengh bieqc oix duqv njoux yaac bieqc zuqc cuotv lorz nyanc. Yesu gorngv, ninh gorngv ninh zoux laatc gaengh maaih leiz gorngv mingh tin-dorngh naaic zuqc tong taux ninh ganh hnangv. Ganh diuh jauv ninh gorngv haaix dauh yangh ganh diuh jauv bieqc nor benx jienv zaqc, bieqc mingh limc saeng-kuv hnangv. Mv baac haaix dauh doqc zien wuov deix oix zuqc bieqc ninh nyei gaengh. Sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc bangc Yesu zoux nyei gong, mbuo zuqc sienx Yesu se duqv njoux. Mbuo mv maaih oc, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Mbuo sienx Yesu oc, nduqc nyungc naaic, ganh nyungc naaic, weic zuqc mbuo bangc Yesu zoux nyei gong mbuo duqv njoux hnangv. Mv zeiz nor mbuo daaih hnangv baamh mienh, zuiz-mienh fih hnangv nyei. Weic naaiv mbuo buatc taux maaih mienh camv nyei ninh mbuo bieqc hepc nyei gaengh, lorz buatc yaac yangh nyei jauv. Mv baac yangh mv diuh jauv nyei mienh naaiv oc, mbuo buatc mingh deic nyuoqc nyei jauv naaic gauh jangv jiex, gauh maaih mienh camv mingh. Weic naaiv oc, yie kuinx mbuo hnamv taux bieqc hepc nyei gaengh, yangh hepc nyei jauv, yangh hlang nyei jauv naaic mv zeiz hungh heic nyei jauv. Sienx Yesu naaic mv zeiz hungh heic oc. Zeiz lorqc, mbuo gorngv liuz mv deix waac longc hnyouv sienx nor, maaih deix mienh naaic hnangv nor. Naaic kov jiez gorn hnangv oc, benx Yesu sai-gorx nyei mienh aeqv, gorngv liuz mv deix waac, mienh dorh meih sienx liuz Giduc Yesu oc, naaic benx jiez gorn benx Yesu sai-gorx, mingh wuov douc jauv naaic mv zeiz hungh heic nyei jauv. Mingh wuov douc jauv naaic mbuo buatc lorqc, aqc nyei jauv, maaih mbiaangc nyei jauv, la'bieiv lomc, caaiv mv wuonv maaih la'bieiv camv, maaih ndiangx-gaanx yiem mv ndaangc jauv, duih mbiungc nyei coc maaih mbiaangc nyei dorngx caaiv. Mv daan naaiv mbuo buatc taux yangh hepc nyei jauv, yangh hlang nyei jauv naaic hnangv gorngv, mienh waac gorngv oix zuqc bieqc nor. Janx nyei waac naaic gauh ndo naaic, mbuo mienh waac gorngv oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh nor. Mbuo mienh waac naaic hnangv nor faan oc. Janx nyei waac naaic mv zeiz gorngv oix zuqc bieqc nor, maanc maanc sueih jienv meih oix bieqc mv bieqc duqv, mangc naaiv mangc wuov liuz hungh heic nyei bieqc mv zeiz oc. Janx nyei waac naaic maaih eix leiz gorngv meih oix zuqc mbengx jienv bieqc, oix zuqc baetv jienv bieqc. Oc, naaic weic zuqc naaic mv zeiz hungh heic duqv bieqc, oix zuqc longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix. Jangx jienv oc, mbuo njoux en oc, njoux en naaic Tin-Hungh baeqc bun mbuo daaih. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc taux 9 yiemc mengh nyei oc. Mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh en, mv baac duqv bieqc oc weic mbuo sienx, weic mbuo bangc kaux Tin-Hungh nyei gong oc. Naaiv hnangv nor nyei, mv baac mbuo bieqc tin-dorngh nyei jauv, yangh tin-dorngh jauv naaic gengh zuqc longc za'eix, longc qaqv, longc banh zeic mbengx jienv bieqc nor. Janx nyei waac gorngv oc, oix zuqc bieqc diuh gaengh. Weic zuqc naaic mv zeiz hungh heic. Weic naaiv oc, zoqc nyei mienh se haih yangh diuh jauv da'faam nyungc oc. Weic zoqc nyei mienh lorz hlang nyei jauv. Weic naaiv zoqc nyei mienh lorz buatc hlang nyei jauv, cingx daaih maaih zoqc nyei mienh yangh hlang nyei jauv oc. Da'faam nyungc, zoqc nyei mienh yangh hlang nyei jauv. Mbuo duqv hoqc taux gorngv zoqc nyei mienh lorz hlang nyei jauv, zoqc nyei mienh lorz buatc hlang nyei jauv, liuz cingx daaih maaih zoqc nyei mienh yangh hlang nyei jauv, Tin-Hungh nyei jauv. Sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo yiem mbuo laangz maaih mv sienx camv gorx, mbuo hnamv jienv oix mbuo mienh sienx Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc. Ndongc naaiv longx oc, fungc maaih dangv oix sienx. Sienx Tin-Hungh mv zuqc ndortv deic nyuoqc, duqv yietc liuz nyei maengc. Lungh ndiev hiuv duqv nyei, mienh buatc hnoi-hnoi buatc taux fangx-nangh. Mv baac zoux haaix nyungc mienh mv sienx? Zoux haaix nyungc doix-doix mienh, mbuo buatc zoqc nyei mienh yangh hlang nyei jauv, zoqc nyei mienh sienx Yesu, zoqc nyei mienh bieqc taux Yesu nyei jauv oc. Haa^mbaa^gukc ninh gorngv oc, weic Tin-Hungh nyei qaqv yie yangh hlang nyei dorngx caaiv duqv wuonv. Kungx bangc Tin-Hungh qaqv mbuo haih caaiv duqv hlang nyei dorngx. Mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh hnangv. Hnangv njaih deix caaiv yiem hlang fai juix nyei dorngx oc. Naaiv gorngv taux gorngv wuonv nyei jauv aqv. Wuonv nyei dorngx naaic mbuo buatc taux mbong zaangc ndongc haaix juix nyei baac njaih haih mingh nyei. Mv daan ndongc haaix mbiaangc ninh haih mingh nyei. Mbuo buatc taux weic zuqc ninh mbuo deic haih wuonv nyei. Zoux haaix nyungc lungh ndiev mienh camv oc, buangh ziex nyungc, mv baac laanh baav mienh buatc ninh mbuo sienx fim wuonv nyei. Njaih naaic maaih laaic duqv kouv oc. Njaih yiem wuov lomc naaic mv baac nyanc oix zuqc njiec ndiev lorz wuom hopv. Njaih yiem wuov lomc zuqc mienh mingh buonv ninh mbuo zuqc biaux. Buatc ninh mbuo tiux zungv zuqc tiux biaux ninh mbuo maengc. Mv baac zoux haaix nyungc mbuo buatc ninh mbuo wuonv nyei ninh mbuo tiux naaic, mbuo mv buatc jiex njaih cuotv liuz mienh buonv liuz njaih tiux gauh ndorpc oc. Mbuo buatc nyei aqv. O, yie buatc dauh njaih tiux gauh siang king nyei oc. Ndongc haaix baac mbuo buatc tiux naaic ninh zong naaiv zong wuov, mv baac mbuo buatc ninh deic caaiv piatv nzengc, mv baac mbuo mv buatc ninh ndorpc jiex, weic zuqc ninh deic caaiv duqv wuonv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac mbuo nyei maengc naaic mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc nyei baac, yiem mbuo nyei maengc corc mbuo sienx liuz Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh zoux naaic nor, mbuo maaih ziex nyungc daaih hoic mbuo. Maaih mienv oc, longc forng daaih buonv hoic mbuo. Mbuo buatc maaih mienh daaih ging borqc mbuo. Maaih ziex nyungc mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc, mv baac mbuo haih caaiv duqv wuonv yiem Ziouv oc. Weic haaix nyungc oc? Weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo haih caaiv duqv wuonv. Tin-Hungh bun qaqv mbuo haih caaiv duqv wuonv. Hnangv nor weic mbuo longc sienx fim oc, ninh mbuo haih caaiv duqv wuonv naaic hnangv nor. Naaiv naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh aqv, Haa^mbaa^gukc ninh gorngv Tin-Hungh bun qaqv yie yangh, bun yie haih caaiv duqv wuonv. Mv baac naaiv naaic haih wuonv naaic weic zuqc ninh longc sienx fim yangh. Longc sienx fim yangh naaic hnangv nor yangh oc. Mbuo buatc taux hnangv Baulo ninh gorngv nor, yiem mbuo mv gaengh zaangc nyei, mbuo buatc sienx fim naaic hnangv ninh gorngv, Baulo ninh gorngv, mbuo yiem naaiv seix zaangc kaux sienx fim, maiv zeiz kaux mbuo mangc duqv buatc nyei. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 5 zaang 7 yiemc. Mbuo bangc sienx fim, mv zeiz mangc duqv buatc nyei. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh gorngv nyei waac, mbuo sienx Tin-Hungh waac. Mv gorngv mbuo nzunc baav mbuo mangc mv buatc oc. Hnangv ninh gorngv, yie mangc mv buatc zungv deix sic cuotv daaih. Yie mv bieqc hnyouv zungv deix sic cuotv daaih, mv baac yie bungx hnyouv Tin-Hungh, yie sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mangc Hipv^lu Sou 11 zaang jiex daaih wuov, mbuo mangc taux sinx jiex nyei sienx fim, mbuo jangx deix haac. Hipv^lu Sou 11 zaang naaic mbuo buatc, ninh zaangc, mbuo buatc taux mv zaang naaiv mbuo buatc cing nyei gorngv zoqc nyei mienh yangh hlang nyei jauv. Zoqc nyei mienh ninh longc sienx fim yangh. Yiem Hipv^lu Sou 11 zaang 4 mingh taux 32 oc, jiex daaih mbuo mangc taux gorngv weic Aa^mben maaih sienx fim, weic Enokc maaih sienx fim, weic Noyaa maaih sienx fim, weic Apc^laa^ham maaih sienx fim, weic I^sakc maaih sienx fim, weic Yaakopv maaih sienx fim, weic Yosepv maaih sienx fim, weic Mose maaih sienx fim, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh maaih sienx fim. Oix gorngv ndaaix camv oc, gorngv hingh. Ninh mbuo maaih sienx fim buatc ninh mbuo zoux nyei sic hnangv nor, mbuo buatc mengh gorngv cing gorngv ninh mbuo maaih sienx fim naaic. Aa^mben oc, da'yietv jiex daaih hnangv nor maaih sienx fim oc. Tin-Hungh gorngv mbuo oix buov ziec yie, oix zuqc hnangv nor zoux, longc mv saeng-kuv ziec. Ninh nyei gorx gorngv, yie fungc muangx Tin-Hungh, yie longc gaeng-zuangx ziec. Aa^mben oc, muangx Tin-Hungh waac, ninh longc saeng-kuv ziec. Naaiv naaic bun cing mbuo mangc nyei, weic zuqc ninh maaih sienx fim, Tin-Hungh hnangv nor gorngv, ninh ei jienv Tin-Hungh waac zoux duqv mi'aqv. Mbuo buatc oc, yietc doic jiex yietc doic oc, Enokv maaih sienx fim, ninh caux Tin-Hungh jiu tong oc, buatc Tin-Hungh dorh ninh mingh oc, mbuo buatc taux ninh mv zuqc daic. Noyaa maaih sienx fim, Tin-Hungh gorngv heuc gomv norm nzangv yiem wuov mbong oc, mv duih jiex mbiungc, ninh maaih sienx fim, ninh ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih camv nyei oc. Mbuo mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh gorngv nyei waac, mbuo buangh nyei sic mbuo yaac mv bieqc hnyouv taux, mv baac mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh weic zuqc ninh longx haic. Longx haic nyei tin-dorngh Diex goux jienv mbuo nyei. Zoqc nyei mienh yangh hlang nyei jauv, ziangh yiem baamh gen oc, mv baac mv guei baamh gen naaic gengh zoqc nyei. Ziangh yiem baamh gen nyei mienh mv baac mv guei baamh gen naaic gengh zoqc nyei. Mv nyungc mienh naaiv ninh mbuo yangh hlang nyei jauv nyei mienh oc. Mv zuotc baamh gen zoux nyei sic, mv baac ninh mbuo zuotc Tin-Hungh tin-dorngh nyei zoux nyei sic. Ninh mbuo nyei hnyouv ninh mbuo hnamv taux tin-dorngh guoqv nyei sic. Hnangv jangx mbuo doqc taux yiem Ko^lo^si Sou da'3 zaang nor, yiem naaiv baamh gen mv baac mbuo zuqc zunv mbuo nyei hnyouv hnamv taux gu'nguaaic nyei sic. Naaic zoqc nyei mienh. Yiem jiu-baang nyei mienh yaac maaih zoqc nyei mienh hnangv nor, dongh maaih nyungc hnyouv oc. Mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc ginv yangh oc, hepc nyei jauv fai jangv nyei jauv, hepc nyei jauv, hlang nyei jauv fai jangv nyei jauv, yuonh nyei jauv naaic, mbuo mouz laanh mienh zuqc ginv yangh. Mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc ginv hnangv nor nyei. Mienh camv zoux nyungc, yie zoux nyungc fai mienh camv zoux mv baac yie zoux ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Zoqc nyei mienh yangh hlang nyei jauv weic zuqc zoqc nyei mienh oix yiem caux ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv mbuo buatc E^fe^so Sou da'4 zaang da'1 yiemc oc, Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc yiem puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic mbuo ganh maiv haih yiem puix oc, mbuo qiemx zuqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv E^fe^so Sou da'3 zaang 16 mingh taux 20 gorngv mbuo oix zuqc hnangv nor zoux oc. Mbuo zuqc yiem puix Tin-Hungh mv baac mbuo zuqc bun Singx Lingh ceix qaqv bun mbuo, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh oc, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei domh qaqv zoux yiem mbuo nyei maengc, bun Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo se haih yangh. Weic naaiv Haa^mbaa^gukc gorngv oc, Tin-Hungh bun qaqv yie, yie se haih yangh hlang nyei dorngx. Cuotv liuz Tin-Hungh bun qaqv mbuo, mbuo mv haih yangh hlang nyei dorngx oc. Dongh naaiv oc, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih yiem puix Tin-Hungh, bun mbuo haih yangh hlang nyei jauv, haih yangh dorngx mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. Naaiv naaic mbuo buatc taux naaiv hnangv nor nyei. Mv gunv gorngv meih hiuv ndongc haaix camv, longc ganh nyei za'eix, ganh nyei qaqv naaic mv haih ziangh puix Tin-Hungh. Mv gunv meih hiuv ndongc haaix baac, se gorngv meih hiuv liuz hnangv meih mv hnamv Tin-Hungh nyei waac, meih yaac mv ei Tin-Hungh waac, zoux mv duqv haaix nyungc bun meih. Weic naaiv mbuo hoqc hiuv camv longx nyei oc. Hoqc hiuv liuz mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh nyei waac. Hoqc hiuv Tin-Hungh waac liuz mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh waac liuz mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Mbuo mv ei jienv naaic mv gunv mbuo hoqc taux haaix baac, hnangv Yesu ganh gorngv nor, hnangv maaih deix mienh muangx liuz doz, mv baac mv ei jienv zoux naaic, ninh mbuo maengc gomv biauv yiem sai-ziou wuov, liuz wuov zuqc wuom daaih, koiv nyei wuom daaih fai loz daaih oc, zuqc mbaang nzengc. Mbuo buatc yiem ndiev koiv wuov oc, domh wuom nziaaux yiem koiv buonc daaih naaic, mv gunv ndongc haaix baac mbuo buatc ninh mbuo mbaang nzengc weic zuqc ninh mbuo mv wuonv oc. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei, maaih sic nor mbuo mv wuonv mi'aqv. Sic naaic bun cing gorngv mbuo wuonv mv wuonv naaic hnangv nor nyei. Sic naaic bun cing gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo ceix yiem haaix nyungc. Mbuo nyei maengc naaic mbuo yangh haaix nyungc jauv, yangh mienh camv yangh nyei jauv, dongh jangv nyei jauv, yuonh nyei jauv, hungh heic nyei jauv, dongh mienv nyei hungh oc, nzaaux nzengc ndiangx-gaanx, nzaaux nzengc ga'naaiv mi'aqv, bun mbuo yangh diuh jauv fai mbuo yangh dongh hlang nyei jauv, yiem wuov mbaengx, yiem wuov hlang nyei jauv. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv lorqc, yie yangh hmuangx nyei horngz mingh, yie zungv gamh nziex weic zuqc Ziouv goux jienv yie. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux oc. Yangh hlang nyei jauv naaic mv zeiz dongh mienh camv yangh nyei jauv, mv baac mbuo yangh nyei jauv naaic longx haic. Yiem naaiv Ging-Sou nor mbuo buatc oc, cing nyei Haa^mbaa^gukc nyei maengc oc, oix yangh hlang nyei jauv nyei mienh oix zuqc ndoqv aiv nyei yangh. Loz-hnoi mbuo mienh waac gorngv, haaix diuh mbiauh jauh jiex nyei mbiauh ndoqv gauh aiv jiex. Haaix diuh hauv gauh hlang jiex, ninh dueiv ndoqv gauh aiv jiex oc. Mbuo buatc taux naaiv naaic fangx naaic bun mbuo mangc taux nyei, oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh, oix zuqc ziangh ei Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv, liuz mbuo se daaih haih yangh hlang nyei jauv oc. Mbuo mv zeiz gorngv yangh hlang nyei jauv liuz mbuo mangc aiv mienh, mv zeiz. Mbuo yangh hlang nyei jauv weic zuqc mbuo caux Tin-Hungh juangc jauv yangh. Liuz mbuo oix mienh caux daaih caux jienv mbuo yangh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv yangh hlang nyei jauv mienh naaic, ninh mbuo ndoqv aiv nyei yangh, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv nduqc dangh hnangv ninh mbuo haih caaiv piatv nyei. Yiem naaic mbuo buatc nduqc dangh hnangv ninh mbuo maaih ga'naaiv haih ndiqv zuqc ndorpc nyei. Nduqc dangh hnangv jauv haih mbiaangc nyei. Naaiv mbuo buatc taux oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh, oix zuqc ei Tin-Hungh. Mv nyungc mienh naaiv ninh mv gunv lungh ndiev haaix nyungc cuotv daaih, maengc hnangv nor cuotv daaih oc, ninh mbuo ginv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo gengh maaih orn-lorqc. Ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei orn-lorqc. Mv daan hnangv, ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei baengh orn. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo wuonv nyei yiem ninh mbuo maengc yiem Tin-Hungh. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo, mbuo yangh hlang nyei jauv, yangh hepc nyei jauv weic Yesu njoux mbuo cuotv jangv nyei jauv daaih, bun mbuo haih yangh dongh wuov diuh hepc nyei jauv, ninh nyei jauv, mingh tin-dorngh nyei jauv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv haih yangh dongh dangh yangh i diuh jauv. Naaiv mv haih gorngv yie yangh jienv jangv nyei jauv mv baac daaih yie daic liuz biu njiec oc. Biu njiec jauv maaih camv gorngv ninh daic maiv qangx biu mi'aqv. Weic naaiv mbuo yangh hepc nyei jauv naaiv oc, mbuo buatc taux Yesu ninh njoux mbuo cuotv jangv nyei jauv daaih. Naaiv hnangv nor nyei, naaiv ninh koi nqoi naaiv diuh jauv daaih bun mbuo haih cuotv. Maaih qiex maaih qangx nyei ziouc mbuo haih cuotv oc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz Ging-Sou cingx haih zieqv duqv haaix nyungc cingx daaih bun mbuo haih jaa, bun mbuo haih yangh zien nyei jauv, haih yangh hlang nyei jauv oc. Weic zuqc haaix nyungc? Ih jaax hnoi mbuo haiz taux maaih ziex nyungc jaav nyei leiz, maaih ziex nyungc jaav nyei jauv oc, maaih nyungc jaav nyei jiu-baang. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo doqc taux Ging-Sou mienh mbuo buatc yiem Laauc Yaangh Sou maaih siec norm jiu-baang zoux doix-doix mienh nyei siec nyungc zeiv. Yiem naaiv lungh ndiev ih zanc ih jaax hnoi baac deix siec norm jiu-baang benx siec nyungc-nyungc zeiv bun mbuo mangc oc. Maaih biaa norm jiu-baang naaic dongh Tin-Hungh mv a'hneiv jiu-baang. Maaih deix benx daic jiu-baang, maaih deix benx ndortv hnamv nyei jiu-baang, maaih deix leih go Tin-Hungh jiu-baang, maaih deix sin la'gaengv nyei jiu-baang, maaih deix benx butv zoih jiu-baang, maaih deix maaih jaav leiz, zunh jaav leiz nyei jiu-baang. Mv baac maaih i norm jiu-baang oc, Tin-Hungh a'hneiv dongh buangh zuqc kouv naanc nyei jiu-baang, liuz dongh maaih hnamv nyei jiu-baang. Mbuo buatc Philadelphia caux Smyrna jiu-baang, mv deix i norm jiu-baang Tin-Hungh a'hneiv. Weic naaiv mbuo buatc mv maaih yietc norm jiu-baang fih hnangv. Weic naaiv mv zeiz gorngv norm jiu-baang fih hnangv. Mbuo oix yangh hlang nyei jauv. Mbuo zuqc hiuv duqv m'diuh jauv naaic hnangv nor yangh. Mbuo mv hiuv duqv m'diuh jauv mbuo mv haih yangh. Yesu zoux jauv ninh zoux zien leiz. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Mbuo hiuv duqv zien mbuo se hiuv duqv jaav. Mbuo mv hiuv duqv zien mbuo mv hiuv duqv jaav. Weic naaiv mbuo oix gan gorngv Tin-Hungh, mbuo oix hnamv gorngv Tin-Hungh, oix ei Tin-Hungh, mv baac mbuo mv hiuv duqv zien leiz naaic mbuo mv haih. Mbuo mv haih hiuv duqv oc, naaic mbuo mv haih hiuv duqv Tin-Hungh hnangv nor ninh zuoqc setv hnangv nor, se gorngv mbuo mv hiuv duqv ninh nyei zuoqc setv ninh eix leiz. Mbuo mv haih ziangh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv aac. Yie gorngv eix leiz naaic, mbuo mv haih ziangh horpc Tin-Hungh hnyouv se gorngv mbuo mv hiuv duqv ninh nyei hnyouv a'hneiv naaic haaix nyungc. Naaic hnangv nor nyei, mbuo mv haih yiem puix Tin-Hungh se gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc benx Tin-Hungh nyei cih cunx ndorqc. Mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zoux ninh standard, mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc ziangx ninh puix puix ndorqc oc. Mbuo mv hiuv duqv cih cunx ndorqc nyei naaic, mbuo mv hiuv duqv hnangv nor ziangh. Hnangv Baulo gorngv nor, yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv, yaac hnangv ninh wuov nor daic. Naaiv ninh nyei mauv, naaiv yaac horpc zuqc benx mbuo nyei mauv. Kungx oix hiuv duqv Tin-Hungh, yaac hiuv duqv ninh daic liuz nangh daaih qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux mbuo nyei maengc. Yiem Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 27 yiemc, Baulo ninh gorngv, gauh jienv jiex meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc zoux puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv naaic, maiv gunv yie duqv mingh taux meih mbuo naaic fai mv duqv mingh, yie duqv haiz taux meih mbuo sienx wuonv nyei, horpc fim dongh eix nyei, dongh diuc hnyouv nyei, caengx jienv mbuo nyei kuv fienx, maiv bun ndortv oc. Yiem Haa^mbaa^gukc nyei maengc ninh ziangh oc, ninh nyei maengc ninh nyei ziangh hoc naaic, da'hnangv hnangv Baulo nyei ziangh hoc nor, ninh buatc lungh ndiev maaih ziex nyungc waaic sic, buangh ziex nyungc oc, liuz zuqc Tin-Hungh dingc ziex nyungc zuiz. Mv baac Haa^mbaa^gukc ninh gorngv, mv gunv gorngv Tin-Hungh dingc zuiz daaih bun yie mbuo nyei saeng-kuv mv maaih, bun yie mbuo gaeng-zuangx yaac mv maaih, bun win-wangv daaih mietc nzengc yie mbuo nyei deic zungv oc, mv baac yie nyei maengc, yie se sienx dingc Tin-Hungh, yie sienx fim yiem Tin-Hungh, yie sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac, yie caaiv wuonv yiem Tin-Hungh. Hnangv njaih nyei deic nor haih caaiv duqv wuonv yiem yie wuov mbaengx gu'nguaaic. Mv gunv gorngv maaih la'bieiv njangx jienv camv gorx, mv baac nyei maengc hnangv nor. Mbuo haih seix, mbuo yiem seix zaangc naaic mbuo haih zoux puix sienx Tin-Hungh nyei. Ninh gorngv haaix dauh gorngv ninh sienx kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh hnangv nor zoux, wuov dauh zuqc hnangv nor zoux. Yo^han Sou da'2 zaang, da'1 Yo^han Sou da'2 zaang 16 yiemc. Ging-Sou naaic mv heuc mbuo zoux dongh mbuo mv haih zoux nyei. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo zoux dongh mbuo haih zoux nyei. Yiem seix zaangc naaic mbuo haih zoux nyei se sienx puix Tin-Hungh, yangh hlang nyei jauv, yangh wuov diuh jauv dorh mingh tin-dorngh, dongh hepc nyei jauv, dongh mienh zoqc mienh ginv yangh wuov diuh jauv, hlang nyei jauv, wuov diuh hlang nyei jauv dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux weic mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo zuqc yiem puix Tin-Hungh, mbuo zuqc yangh hlang nyei jauv, yangh hepc nyei jauv, yangh wuov diuh jauv nor, ziangh zoux oc. Naaiv eix leiz naaic mbuo ziangh caux mbuo zoux nyei, caux yangh jangv nyei jauv nyei mienh mv fih hnangv. Mbuo ziangh oc, weic zuqc mbuo yangh hepc nyei jauv oc, yangh hlang nyei jauv naaic mbuo caux aiv nyei jauv nyei mienh mv fih hnangv. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaiv naaic hnangv nor nyei, ziangh caux zoux naaic caux yangh naaic, caux ninh mbuo yangh nyei jauv yaac mv fih hnangv, zoux nyei sic mv fih hnangv, weic zuqc mbuo yangh hlang nyei jauv. Hnangv jiex mbuo baaux diuh nzung nor, yangh hlang nyei jauv naaic mv zeiz hungh hec. Mienh zoqc nyei mienh ginv yangh, zoqc nyei mienh lorz buatc. Hnangv nor mbuo duqv yangh diuh jauv naaiv oc, funx benx gengh zingh nyeic gengh hlo haic, mbuoqc horngh peix fuc nyei zingh nyeic Tin-Hungh bun taux mbuo. Naaic mbuo duqv yangh diuh jauv nor, mbuo zanc-zanc faix fim nyei, mv dungx caaiv piatv, mv dungx caaiv oc. Mbuo buatc maaih la'bieiv mbiaangc, maaih jauv mbiaangc, maaih la'bieiv-dorn camv, maaih ndiangx-gaanx camv, maaih miev lomc nyei la'ga'hlen camv, haih baeng zuqc mbuo nyei biei, haih kuangx zuqc mbuo, haih kuangx zuqc mbuo nyei jorng. Mbuo zoux njaih nyei mienh haih kuangx zuqc mbuo jorng. Mbuo zoux ba'gi yungh nyei mienh haih kuangx zuqc mbuo nyei biei. Mv baac mbuo mv bun mv deix sic, mv bun deix jauv nyau zuqc mbuo, baeng zuqc mbuo, tor zuqc mbuo, bun mbuo haih piatv, haih yangh mv diuh jauv, hlang nyei jauv haih mingh taux dorngx oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, Yesu ninh zoux jauv dorh mbuo yangh hlang nyei jauv oc, haih mingh taux dorngx. Laengz zingh Tin-Hungh nyei qaqv bun taux mbuo, maaih qaqv haih diev duqv bun mbuo haih mingh taux dorngx. Zuov taux mbuo nzuonx seix oc, mbuo mingh taux dorngx. Weic naaiv mbuo nzuonx seix mienh gorngv mbuo zoux ziangx gong, gengh zei zoux ziangx gong nyei fai? Juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv Yesu Giduc, ninh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, yie mbuo bangc kaux ninh zoux nyei gong, yie mbuo se haih yangh hlang nyei jauv, yangh hepc nyei jauv, yangh mv diuh jauv dongh haih mingh taux tin-dorngh nyei jauv, Zaangc Diex. Bun yie mbuo ganh kauv yie mbuo ganh nyei hnyouv mangc gaax, yie mbuo gengh zien-zien sienx Ziouv nyei fai? Yie mbuo zien-zien sienx Ziouv nyei mienh, yie gengh maaih mbiuv nyei gorngv yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Liuz yie mbuo yangh nyei jauv caux jangv nyei jauv yaac maiv fih hnangv. Yie mbuo yangh hlang caux aiv nyei jauv mv fih hnangv. Yie mbuo yangh nyei jauv naaic juiz nyei, hlang nyei, hepc nyei. Mv caux gorngv mbuo mienh camv yangh nyei yuonh nyei jauv, kuh yangh nyei jauv mv zeiz. Zaangc Diex, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz hungh hec, gengh aqc nyei naaiv seix zaangc. Zuov taux yie mbuo taux Ziouv, buangh Ziouv nyei ziangh hoc, yie mbuo gengh mv maaih orn-lorqc hnangv deix yie mbuo horpc zuqc maaih orn-lorqc. Mv baac laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih buangv nyei maengc nyei naaiv baamh gen, bun yie mbuo haih maaih yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Haa^mbaa^gukc ninh ginv yangh hlang nyei jauv. Mv gunv ninh buatc ninh mbuo nyei deic-bung, buatc ninh mbuo laangz, buatc ninh mbuo fingx mienh zuqc buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc. Yie mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Yie mbuo mangc ga'hlen i bung i maengx buatc mienh buangh zuqc ziex nyungc. Mv baac yie mbuo ganh nyei maengc yie mbuo haih sienx wuonv Ziouv. Zaangc Diex, deix baav yie mbuo mv haih yienc yie mbuo nyei sic, mv baac haih yienc yie mbuo mangc taux yie mbuo buangh zuqc nyei sic, weic zuqc yie mbuo mangc tong Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.